Otro mito muy común es creer que existen soluciones milagrosas para el ronquido. Esto es totalmente falso y solo tiene valor comercial. El ronquido es una enfermedad multifactorial, diferente, tratamientos diferentes, hay cirugía, hay tratamientos, hay terapias y cuando ya se sufre de apnea obstructiva del sueño, el mejor tratamiento es el CPAP, que es un aparato que da aire a presión positiva y evita el colapso de la vía aérea durante la noche, así no hay apnea y no baja el oxígeno. Otro mito importante es con lo de los cornetes. Los cornetes vuelven a crecer, no es que hayan quedado mal operados. Los cornetes son unas masas de tejido cavernoso que calientan y filtran el aire y son muy importantes para nuestra respiración. Debe haber un balance perfecto, no se pueden cortar del todo, tiene que reducir su tamaño sin alterar de manera severa su forma. El flujo nasal debe llevar una trayectoria lineal. Entonces, si no están, se produce una alteración de la calidad del aire que respiramos. Y ya no hay un flujo de aire lineal, sino un flujo de aire turbulento, lo que genera costras, obstrucción nasal y lo que se llama una nariz vacía, donde incluso nos sentimos más obstruidos que cuando los cornetes están grandes.